Mungga laika daw kaba 4, daw kaji 18. Madu a wenyi nye a ntsa e nga nga ai, matsan mayan ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun na matu shi ngai hpe namman chya ya ni ai. Bawng dung ai ni hpe shalawt lu na lam, myi kyaw ai ni hpe myi bai mu na lam hkaw tsun na matu mung, zingri zingrat hkrum ai ni hpe dat dat shangun na hte, Madu a sharawng awng ai shaning hkaw tsun dan na matu mung, shi ngai hpe shangun dat ni ai, nga ai. Dai ni anhte Wunpawng myu masha ni mungkan ting nga ai ni, akyu aja wa hpyi ra lam nga ai hku re. Dai gaw, anhte gaw, moi kaw na, gade mung n up ai sha, anhte apyaw sha, anhte hkrai anhte nga nga ai kaw nna, ya nga ai Jinghpaw Mungdaw ngu gaw, Jinghpaw Mungdan ngu gaw, anhte nan moi Chyaloi Nhkoi kaw na anhte nga nga sai re. Dai hpe e, Munghpawm ngu ai kaw e, gaw gap wa ai ahkying ten hta shang lawm ya mi, nanhte shawang myit hte nanhte ndai Munghpawm kaw shang lawm ya mi nga na anhte hpe saw shaga ai majaw, anhte mung anhte shawang myit hte Munghpawm ngu ai Pyidaungsu kaw lawm wa ai hku rai sai. Dai re ai majaw gaw, anhte gaw, anhte hkrai anhte a mungdan ngu nna san san nga nga ai kaw nna, Bogyoke Aung San e shang lawm mi nga ai majaw, anhte gaw ndai Munghpawm kaw shang lawm ai hku rai sai. Dai re ai majaw gaw, shi Panglung ga sadi kaw e anhte sen jawm htu saga ai, jawm ka masat da saga ai, Munghpawm ngu gaw anhte shang lawm nna, anhte ginra hpe anhte up hkang na ngu ai hte maren mara, amyu sha ni maren mara re ahkaw ahkang lu nna, Madu a mung hpe Madu ra ai hku up hkang la na ngu ai ga sadi, ndai ni a ntsa e anhte gaw Munghpawm kaw shang lawm nna, anhte npawt hpang wa ga ai re. Dai re ai majaw gaw, Bogyoke gaw shi gaw, nanhte Munghpawm kaw n lawm mayu tim, nanhte myit, lawm mayu tim, nanhte myit. Anhte gaw, nanhte shang lawm yang kaja na re nga na, jahtum e anhte mungdan ting na, anhte a dat kasa Hluttaw zuphpawng kaba kaw shi dai hku na tsun ai. Nanhte myit sha re, n lawm mayu tim, nanhte myit, lawm mayu tim, nanhte myit, nga ai majaw, anhte gaw shang lawm ai hte, shawang myit hte, Pyidaungsu ngu ai ndai hpe jawm gaw gap nna anhte shang lawm shangang shakang lai wa sai. Dai ga sadi hte maren anhte dai ni bai hpyi shawn ai re. Dai re ai majaw gaw, anhte gaw, dai ni anhte hpyi shawn ai gaw, maren mara ahkaw ahkang jaw mi, anhte amyu sha ni hpe, Madu a ahkaw ahkang Madu gaw gap la na matu, dai hku nna, ahkaw ahkang hpe anhte gaw ra sharawng ai ngu nna, anhte kalang mi ga sadi jawm masat hkap nna anhte sen jawm htu ai hte maren, dai hpe sha bai hpyi ai le. Rai yang gaw, dai hpe n kam jaw ai, dai re ai majaw gaw, shanhte mung ga sadi jaw da ai, anhte mung ga sadi jaw da ai, dai lam tsun ga nga jang, mung masa n kam tsun hkraw ai, kayin kawai, kayin kawai. Oh, bawng ring gaw gap ai lam, lu su nga mai na lam ni tam tsun wa, anhte gaw lu su nga mai na gaw yat hpang e galoi tim mai ai ya gaw, mung masa hku na ahkaw ahkang, anhte shawng tsun masat hkat na matu dai hpe tsun ai, dai n kam jaw ai majaw, dai ni anhte hpe e, ning rai na majan hte manu mana gasat bang wa ai re. Myi moi anhte n lawm mayu tim anhte myit, shanhte hku nna shang lawm mi nga ai majaw, anhte gaw sa shang lawm ai wa ya dai ni, dai shang lawm ai shaloi shada tsun hkat ai ga sadi hte maren anhte gaw, dai hku bai up hkang ga, ahkaw ahkang dai hku maren mara bai garan lang na nga ga ngu na tsun ai shaloi, dai mung masa ahkaw ahkang hpe n kam jaw ai majaw, anhte hpe, hpa baw re ai i, anhte hpe kai, mung masa tsun ga nga na, 2008 ning gaw da ai tara galaw kaw shang lawm, dai kaw mung shang lawm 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 rai gaw, hpa anhte hpyi da hte mung n jaw. Rai jang gaw, anhte gaw, anhte hpyi ai lam n jaw ai, anhte hpaji jaw da ai lam yan 19 hte mung, langai mi mung e shanhte n shalawm ya ai. Dai majaw gaw, gaw da ai tara 2008 ning na gaw da ai tara gaw gap ai shaloi mung, anhte shang lawm sai, hpyi sai, dai kaw mung n jaw ai. Hpang jahtum anhte hpe jarik sin palik hkap la mu nga nna tsun ai. Jarik sin palik ngu gaw, mahkra shanhte asuya ni hkrai yawng jum jet mat wa na, anhte gaw kachyi mi shang lawm rai na matu, hkrap tsun nga nga gaw, laknak jahkrat mu ngu ga ra nga. Lai gaw, anhte gaw dai jawm myit hkrum da ai hpe, anhte gaw ahkaw ahkang bai lu na matu sha, anhte gaw dai ni ning rai na, gasat nu ai nga ai re. Rai jang gaw, shi mung myit hkrum da ai chyalu re ai hpe, anhte gaw bai matut hpyi ai hpe, dai ni gaw mung shawa nga manga yawng hpe mung nat sat mare buga, tsa lam kaba hku na mare yawng hten mat rai na, numma ni hpe roi rip re gaw, anhte gaw n chye na na daram, dai ni gaw mau ai hku rai nga, shanhte myit jasat hpe. Dai majaw, shinggyim masha rai yang gaw, chye na ging ai re ai. Shanhte dai daram tsun tim pyi, n chye na lu ai. Dai majaw anhte gaw, shi hpe gasat hpang ai pyi n rai, anhte nga ginra hte shi shang na, gasat kabye aning shang wa ai gaw, anhte gaw, tinang a buga ginra mare masha ni hpe anhte gaw makawp maga ai daram hte sha anhte gaw ninghkap gasat taw nga ai lam re. Shing re lam hpe yawng amwi amyit byin hkra, shanhte gaw nbungli hte laknak kaba hte lu malu hte ning rai na, gasat aning wa ai majaw, anhte gaw Yehowa Karai Kasang sha chye na sai, myi hti ai chyum ga gaw, zingri zingrat hkrum ai ni hpe shalawt dat na matu mung ngai hpe shangun dat ai, nga nna Yesu gaw Esaia laika hti ai. Dai majaw gaw, Yesu tsun ai ga hte mung bung ai ngu nna anhte gaw, shi kaw manoi manat na, dai ni anhte manang wa a ginra de lahkam mi n kabye shang ai, manang wa hpara ni jawng ni n jahten ya ai, manang wa a masha ni hpe n roi rip ya ai, tinang a ginra hpe tinang htu je shang wa ai hpe anhte makawp maga nga ga ai she re ai wa, manu mana, adik anang rai na galaw wa ai majaw, dai ni gaw anhte 2024 mungkan ting e nga ni, tingnyang matut manoi kyu hpyi ga, Bangkok e nga ni mung kyu hpyi ga, dai ni anhte ra sharawng ai bandung rai nga ai, maren mara ahkaw ahkang hte, Madu a ahkaw ahkang Madu gaw gap la lu na ndai hpe, ga sadi jawm ka ngut sai hpe sha anhte bai madi na tsun nga ai rai ndai, mung masa ahkaw ahkang ndai hpe anhte gaw lu la wa lu na matu, anhte akyu hpyi na, anhte a buga ginra kaw amyu myu hku nna laknak kaba hte gasat wa ai kaw na anhte gaw lawt lu, kawt lu na, anhte ginra kaw na htawt sit mat wa na, anhte a ginra kaw hpyen n nga hkra, Yehowa Karai Kasang makawp maga ya na matu, dai ni anhte kyu hpyi ga ngu nna, mungkan ting hpe ga saw nga ai lam re, chyeju grai kaba sai.